Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Dieu Tout-Puissant, en glorifiant le cœur de ton Fils bien-aimé, nous rappelons les admirables bienfaits de son amour pour nous. Nous t'en prions. Accorde-nous de puiser à cette source divine une surabondance de grâce. Aƒetɔ Mawu Ŋusẽkatãtɔ, esi míele bubu dem viwò si gbɔ melɔ̃a nu le o ƒe dzi ŋu, míele wò lɔlɔ̃ si wòɖo na mí la ƒe nudzɔtsuwo dom ɖe dzi. Na be míaxɔ amenuvenu sɔgbɔ tso Mawu ƒe amenuvenudzɔƒe sia gbɔ to viwò mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Eya ame si nye Mawu le agbe hele fia ɖum kpli wò le Gbɔgbɔe la ƒe ɖekawɔwɔ me tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. Yesu ƒe dzi kɔkɔe, wò fiaɖuɖu neva. Yesu ƒe dzi kɔkɔe, wò fiaɖuɖu neva. Yesu ƒe dzi kɔkɔe, wò fiaɖuɖu neva. Le Tɔ la kple Vi la kple Gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Chers amis à l'écoute de Radio Maria Togo, loué soit Jésus-Christ à jamais. Bienvenue à vous dans cette tranche d'émission radiophonique consacrée à la Sainte Liturgie et dénommée Ars Celebrandi, c'est-à-dire l'art de célébrer. Nous allons consacrer l'émission de ce jour au Sacré-Cœur, dont c'est la solennité, et en même temps évoquer ce à quoi nous engage la journée mondiale de prière pour la sanctification des prêtres, voulue par le pape Jean-Paul II. Nɔvi Radio Maria ƒe toɖotɔwo, ne wokafu Yesu Kristo tegbetegbe. Amen. Miawoe zɔ. Mawu ɖe mɔ mígbava do go le kwasiɖa sia kwasiɖa ƒe wɔna ke ƒona nu ƒo na mí so liturgia ŋuti. Míaƒe subɔsubɔkɔnuwo ale míawɔ woa ŋuti dɔ woadze edzi nyuie ye ŋuti woda ŋkɔ ɖe wɔna dzi be Ars Celebrandi. Egɔme be ale míawɔ nuwo ŋuti dɔ le ɖoɖo ko dzi hada asi ɖoa nu ne vɔsa va dze Mawu ŋu. Aleae Aƒetɔa gaɖe mɔ be egbe Yesu ƒe dzikɔkɔe ƒe azã gã gbea míagado go aƒo nuƒo so azã ya ŋuti, eƒe dzɔƒe, ale Yesu dzro be wòanɔ ɖoa, ale be dzro be woaɖui ɖoa, enu ke be dzro woawɔ le azã ya gbea. Eye gawua, egbe ƒe ŋkekea gba ɖo na ŋku gbedodoɖa ke ye Papa Kɔkɔe Yohanes Paul Evelia biɔ so mía gbɔ be míawɔ ɖe nunɔlawo katã ta hena woƒe kɔkɔenyenye dzidzi. Kɔkɔenyenye wa ke woa ŋutɔ tsɔ la dzi ke míawo tsã mí la dzi na woe. D'entrée de jeu, nous allons demander à Justin, qui tient encore les rênes techniques, de nous faire savourer un morceau musical relatif à celui dont nous contemplons le cœur en ce jour. Chers amis, auditrices et auditeurs de Radio Maria Togo, nous vous rappelons que nous sommes bien dans l'émission liturgique Ars Celebrandi, présentée aujourd'hui par René Tétégan, membre du clergé diocésain de Lomé. Et nous traitons d'abord du cœur de Jésus. Ce cœur que nous venons honorer en ce jour, c'est d'abord un cœur humain, mais dans lequel habite la plénitude de la divinité et à travers lequel notre Père des cieux nous révèle ce qu'il veut être pour chacun de nous, à savoir amour. C'est bien ce cœur qui a animé la vie de Jésus et a fourni le sang qui a racheté le monde. Le Sacré-Cœur de Jésus est et demeure l'organe et le foyer de son amour incommensurable pour les hommes. Toute la personne de notre Seigneur est digne d'adoration. En effet, sa chair, son sang et surtout son cœur uni à sa personne divine mérite notre adoration. Or, le cœur, partout considéré parmi les hommes comme l'organe le plus noble, doit particulièrement participer à nos hommages. De plus, le cœur de Jésus, considéré comme centre et foyer de l'amour divin, mérite notre vénération, voire notre amour reconnaissant. Vers la fin du XVIIe siècle, apparaît le monial en France. Une sainte religieuse visitandine nommée Marguerite Marie Alacoque fut l'instrument dont Dieu se servit pour faire connaître le désir qu'avait notre Seigneur, le Christ Jésus, de voir son sacré cœur mieux aimé et mieux glorifié. Dans des visions, le Christ a demandé à la religieuse d'intervenir en faveur de l'introduction d'une fête de son cœur le vendredi suivant la fête Dieu et en faveur du culte des vendredis du Sacré-Cœur et des heures saintes. Et cela fut fait. Selon la volonté de Jésus lui-même, la fête du Sacré-Cœur doit être d'abord une fête de réparation. Réparer, qu'est-ce à dire Réparer, c'est essayer de compenser par un surplus d'amour et d'expiation une offense. Il faut le dire, le Seigneur s'est plaint des ingratitudes, des mépris, de la froideur et des sacrilèges dont il était trop souvent l'objet dans son Eucharistie de la part de mauvais chrétiens et quelquefois aussi de la part de personnes qui font profession de piété. Il a demandé à ce propos des communions ferventes et réparatrices, des amendes honorables et spécialement une fête de réparation comme celle qui nous occupe en ce jour. Nous y reviendrons. Mais signalons que la dévotion au Sacré-Cœur a d'ailleurs reçu les plus consolantes promesses. Écoutons notre Seigneur lui-même encourageant les personnes dévouées à son Sacré-Cœur. Nous avons là 12 points. 1. Je leur donnerai toutes les grâces nécessaires dans leur état. 2. Je mettrai la paix dans leur famille. 3. Je les consolerai dans leur peine. 4. Je serai leur refuge assuré pendant leur vie et surtout à la mort. 5. Je répandrai d'abondantes bénédictions sur toutes leurs entreprises. 6. Les pécheurs trouveront dans mon cœur la source et l'océan infini de la miséricorde. 7. Les âmes tièdes deviendront ferventes. 8. Les âmes ferventes s'élèveront rapidement à une grande perfection. 9. Je bénirai même les maisons où l'image de mon sacré cœur sera exposée et honorée. Non seulement exposée, mais honorée. 10. Je donnerai aux prêtres le talent de toucher les cœurs les plus endurcis. 11. Les personnes qui propageront cette dévotion auront leur nom écrit dans mon cœur et il n'en sera jamais effacé. Je promets à tous ceux qui communieront le vendredi, le premier vendredi pendant 9 mois consécutifs, la grâce de la conversion à leur mort. Ils ne mourront pas sans une grâce, ni sans être munis des sacrements de l'Église. Mon cœur sera leur refuge à leur dernier instant sur cette terre. Nɔviwo, míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe dzikɔkɔe ke ŋuti mi le do bubu egbea. Enyi amegbetɔ be dziʋua ke me yɔ fũu kudo mawunyenye ƒe blibonyenye. Ye dziwa ke me ye Mawu míatɔ si le dziƒoa dzrona be yeaɖe nuveve ke nyia asɔ fiɔ mí. Enua nya kpata gbe nyi be lɔlɔ. Lɔlɔ. Edziwa eye pluzo ɖo Yesu be agbe me. Edziwa eye na ehu ke xɔ xixi bliboa katã ƒle. Yesu ƒe dzi kɔkɔea enyi ameŋutinu ɖe kudo lɔlɔ manyagblɔ aɖe ƒe dzɔƒe na amegbetɔwo katã. Ne míato nyawoa, Yesu be ametia kpata hiã sesẽ. Ɛ̃, eƒe ŋutilã, eƒe ʋu eye vevitɔ eƒe dzi ke wɔ ɖeka kudo ebe mawunyenye be amenyenyea wodze na subɔsubɔ. Vɔa mígba nyae tsã be le afi sia afi teƒe sia teƒea edzia enyi ame be ŋutinu ɖe ke nɔna veve ɖe sugbɔ. Ele sigbe aɖe ke ye emɔ la nɔ lɔri me nene be lɔria la zɔ ye edzi ke ŋuti míle do bubua edze na míaƒe kafukafuwo. Ye le nyi Mawu ƒe lɔlɔ ƒe titina kudo dzɔƒe ye ehiã so mía amegbetɔwo gbɔ be míaɖe akpedada kudo lɔlɔ tɔxɛ aɖe asɔ fiɔ Aƒetɔa. Le ƒe 1770 be dodome wɔwoea. Le France be du aɖe me, woyɔna be Paray-le-Monial. Funu ye sista aɖe le, woyɔnɛ be Marguerite Marie Alacoque Kɔkɔe. Eva zu ame kɔkɔe na mídia kɔkɔe aɖewo nu. Yesu ɖe ebe dzidziwo sɔ fiɛ le esime be ze doe le gbedoxɔ kpui ɖe le funua me. Sista wa ele sista kewo woyɔna be visitandine be hasoso me, visitation be hasoso me be le. Enyi dɔwɔnu ke dzi ye Mawu tɔ sekatãtɔa to be yeaɖe yebe vi Yesu Kristo be dzidziwo ɖe go ku ɖo bubu ke dze na eƒe dzikɔkɔea ŋutia. Alea ye Aƒetɔ ƒo nu kpo ɖe le ŋutega. Aƒetɔ ɖe fiɔ sista ya be woɖo la ɖo dzikɔkɔe be azã míanɔ ɖu. Ela nɔ kplɔ Eucharistia kɔkɔe be azã do. Eucharistia kɔkɔe be azã míahu parenthèse-a, mí la kpɔe be Yawoɖa ke do ŋgɔ na kwasiɖa ke va yi nyi sɔa. Egbe no ɖu Pentekoste vɔ yawoɖa ke kplɔnɛ doa ɖunɛ vɔa mi sɔ va na kwasiɖa gbe. Kpa ne mi gblɔ be kwasiɖa ke kplɔe doa ela nyi kwasiɖa ya ye nyi ke gbana ya. Vɔa ebe dodome fiɖa ke le emea ye Yesu dzro be woaɖu ɖeke be azã. Vɔa ŋkpɔ su o. Egblɔ be fiɖawo gbe, evitɔ fiɖa gbãwo gbea, woanɔ gaƒoƒo kɔkɔe. Ye dadavia Margarita Maria Alacoque edze agba be kankan nene be nya. Mía Ƒetɔ Yesu Kristo be dzrodzoe nyi be azã ya gbea míawɔ ɖɔɖɔɖo. Ɖɔɖɔɖoa ku ɖo nu ge ŋuti o. Ne wodza wɔ ɖɔɖɔɖoa, français gblɔ réparation. Ne mi le efi wogblɔ be wodzɔ réparation, efiɔ be nuɖe gblẽ le funu ye. Efiɔ nuɖe mle zɔn le funu alo nuɖe gblẽ, enua ɖo panne. Réparation mía amegbetɔwoe dza wɔe ɖoa míawo boŋue gblẽ nu. Enu ko mi gblẽ le aƒetɔa ŋuti. Habame ko be nya alo nɔnɔme ko mi ɖe ɖo ɖe afietɔa gbɔa, ebe ɖɔɖɔɖo alo dzadzraɖo ye wobiɔ so mía gbɔ be míawɔ. Le esime mi la ɖe lɔlɔ̃ sugbɔ wu sɔ fiɔ, a biɔ sɔsɔke ku ɖo nuvɔ̃ ko mi wɔ sɔ baha aƒetɔa ŋuti. Ɖo nuke ŋutia, aƒetɔa ŋutɔ dze ebe xɔe sugbɔ le ebe nya ɖeɖe ɖe gowo me. ku ɖo mía amegbetɔ ƒe akpemadamada be wɔnawo, ame mabu, Mawu tsitsri, ɖekpe masɔ le Mawu ƒe nuwo me, vevitɔ adzodada Mawu me nuwo kee kuna ɖo Eucharistia ŋuti. Eɖewo sona Kristotɔ manɔgbedziwo, ɖekpemasɔlemetɔwo gbɔ, eɖewo sona amewo ŋutɔ tsã le dze agbagba le gota, le ɖe fiɔ le gota be nyi Kristotɔ ŋutɔtɔwoa, esona woa gbɔ. Kpɔɖeŋu me, wonya be le nuvɔ̃ gã me, woxɔ nuvɔ̃, woxɔ communion, nuɖuɖu kɔkɔea. Wonya be ŋɖo la xɔ communion, vɔ wonya tso ne woso le fi egbea, ko wodze si wo le fi, wole afi bu nyi sɔ. Vɔa wòle míagblɔ be agbe ɖe ke si te ɖo nene be nu ŋuti. Ta nyɔ asrɔ̃ ame eve le asiwò, ta nyɔ ɖo azia gã ɖe le mɔto alo le kɔna bu dzi. Vɔ gbalẽ xɔ nuɖuɖu kɔkɔea, gasiagame le xɔe eye wɔn kpata be xaba mea be ɖɔɖɔɖo míyɔna le azã ya dzi. Ye ŋuti míadoe dzesi be Yesu ŋutɔe biɔ nene be nua. Míawɔe ɖo ame ko míe vɔ le wɔe atsã ta. Ame ko nye vɔ le wɔe atsã míawɔe ɖo woata. Ye gbawua ɖɔɖɔɖo ne míasɔ dzra nu ɖoa, míadzra míaƒe dziwo me ɖo axɔ nuɖuɖu kɔkɔea ɖo edzi dzadzɛ me. Aɖe kuku ɖo nu vɔ̃wo ke ame buwo tsɔ wɔ ta. Dziƒo be ha ko mídzina ne dzi kɔkɔewoa, gbogbotɔwo mea enyawo ze ŋkume le woa me. Vɔa Yesu ŋutɔ tsã wɔ ŋugbedodo ɖewo ku ɖo ame kewo la hlɔ̃ be yewoasɔ ɖe le eme na bubu ke dze na yebe dzi kɔkɔea. Awɔ woa ŋuti dɔ. Enya kewo kpata be gblɔ ku ɖo nene be nua ŋutia, mi la kpe le dziƒo mɔ xoxoa me. Aha 250 va na 259. Ŋugbedodo ame wuieve ye woŋlɔ ɖo eta be, Ŋugbe siwo mía Aƒetɔ Yesu Kristo do na Margareta Maria Kɔkɔe na ame siwo doa vevie na bubu eƒe dzi Mawutɔ la. Gbã, mana wo amenuvenu siwo katã le vevie na woƒe agbenɔnɔ. Evelia, mana wo ƒomeawo ŋuti nafa. Etɔ̃lia, mafa akɔ na wo le woƒe nuxaxawo katã me. Enelia, manye woƒe sitsoƒe si dzi woaka ɖo le woƒe agbe me, eye vevietɔ le woƒe kuɣi. Atɔ̃lia, mayi na yayra sɔgbɔ fũu nava dze woƒe nuteƒekpɔwo katã dzi. Adelia, nuvɔ̃wɔlawo la kpɔ nublanuikpɔkpɔ dzɔƒe si seƒe meli na o la le nye dzi me. Adrelia, luʋɔ siwo gbɔdzɔ la, woado vevie nu. Enyilia, luʋɔ siwo doa vevie nu la, woayi ŋgɔ le ʋuɖɔɖɔ blibo me kaba. Asiekelia, mayra aƒe siwo me woatsɔ nye dzi kɔkɔe ƒe tata aɖo eye woanɔ ebum. Egɔme be asiekelia mea, mukpɔ mukpɔ sukpo be asɔ Yesu be dzi kɔkɔe foto sɔ ka ɖo axome, oƒle le tsɔtsi kpa nu, alo be nɔnɔmetata ɖe kpe tata alo nuwo be ɖe le asiwò kpa asɔ ɖo bureau asɔ dzra fre vɔ la nɔ tsɔ bubu nɔ na aƒetɔa gasiagame. Ne wòle buia ye enu ko be ŋugbe be doa, ela vɛ eme nɔ. Ewolia, mana nyasã mawunɔlawo ne woaʋã dzi sesẽ kekeakewo. Wuiɖekɛlia, maŋlɔ ame siwo katã anɔ mawusubɔdɔ sia Ana mawusubɔdɔ sia nakeke ta la ƒe ŋkɔwo ɖe nye dzi me, eye nyematutu wo le eme gbeɖe o. Egblɔ be amewo ko la na Yesu be bubu ko asɔ na ebe dzi kɔkɔea la keke ta, eye woaƒe ŋkɔ la nɔ ebe dzi me la ŋlɔe ɖe matutu gbeɖe o. Wuievelia, mele gbe do be ame siwo katã la xɔ kɔminiɔ kɔkɔe Asi maɖo tee fiɖa sia fiɖa gbãtɔ le ɣleti asieke siwo dzea wo nɔewo yome la, woakpɔ amenuvenu atrɔ dzime le woƒe kuɣi. Womaku le nye amenuvema, amenuvenu mavemave kple sakramentowo maxɔmaxɔ me o. Nye dzi la nye sitsoƒe si dzi woaka ɖo le woƒe aɖaƒoƒo mamlɛa me. Nɔviwo, ŋugbedodo wuieve ko Yesu Kristo sɔ bɔ ɖo bubudodo yebe dzi kɔkɔea ŋutie wa. Míakpɔe be míabe nyɔna ŋuti koe be ɖebla gblɔ nyawo na mí ɖo. Míasɔe ɖo mía ɖokuiwo dzi be Yesu be dzia va ɖo teƒe gã le míaƒe axowo me, le míaƒe dziwo me, le míaƒe teƒe ko mítona gbesiagbea. Ado bubu sugbɔ eŋuti eye gbawua míadze agbagba be mígbanɔ nu nɛ vevesese o. Míagbɔ̃ viɖe agbase ha ɖeka ke do bubu Yesu Kristo be dzikɔkɔea ŋutia. Le pape Pie XI et Pie XII affirment que la dévotion au Sacré-Cœur de Jésus est le résumé de toute la religion et du mystère de notre rédemption. Ils ont abordé ce sujet dans des lettres encycliques. Pie XI, dans Miserentissimus Redemptor du 8 mai 1928 sur la réparation. Et Pie XII, dans Haurietis Aqua in Gaudio du 15 mai 1956 sur le culte rendu au Sacré-Cœur. Pour eux, ces deux papes donc, cette dévotion contient en quelque sorte la règle de la perfection, celle qui conduit le plus facilement les esprits à la connaissance approfondie du Christ Seigneur et incline le plus passionnément les cœurs à son amour et le plus efficacement à son imitation. Il s'agit donc d'une dévotion centrale pour l'Église. Nous disions avant la dernière pause musicale que la fête se célèbre après celle du Corpus Christi. De là, nous dégageons le lien entre l'Eucharistie et le cœur de Jésus. Apparaît le monial, toutes les apparitions du Sacré-Cœur à Marguerite Marie Alacoque ont eu lieu en présence du Saint-Sacrement. Le cœur de Jésus est rempli d'un amour fou qui l'a poussé à se donner lui-même sous les humbles apparences du pain et du vin, dans l'acte du plus grand amour, celui de la croix. Et c'est cet amour de son cœur qui nous est rendu présent dans l'Eucharistie. Mère Thérèse disait, je cite, Quand tu le regardes sur la croix, tu vois comment il t'a aimé il y a 2000 ans. Quand tu le regardes dans l'Eucharistie, tu vois comment il t'aime aujourd'hui. Fin de citation. Puisque c'est dans l'Eucharistie que Dieu nous aime le plus, en nous donnant son cœur, c'est là aussi qu'il attend le plus notre amour en retour. Il est toujours assoiffé de notre amour, comme sur la croix. Il a exprimé en ces termes, Sisio, j'ai soif. Jésus se plaint d'ailleurs à Marguerite Marie Alacoque des froideurs, des irrévérences et sacrilèges commis contre lui dans l'Eucharistie précisément. Encore faut-il le rappeler. Ce lien mystérieux entre le cœur de Jésus et le mystère de l'Eucharistie se manifeste notamment dans les miracles eucharistiques, dont de nombreuses études scientifiques ont montré que l'hostie était devenue la chair d'un cœur. La petite ville de Saône-et-Loire reste très marquée par les apparitions du Sacré-Cœur de Jésus à Sainte Marguerite Marie Alacoque, dont elle célèbre le grand jubilé des 350 ans. Car c'est bien là que Sainte Marguerite Marie eut trois grandes apparitions du Christ il y a 350 ans, qu'un jubilé du sanctuaire diocésain commémore depuis le 27 décembre dernier, fête de Saint Jean. Car Jean est l'apôtre qui reposa sa tête sur la poitrine du Christ et entendit battre son cœur. C'est aussi le jour anniversaire de l'apparition de 1673 jusqu'au 27 juin 2025, fête du Sacré-Cœur en souvenir de la grande apparition de l'octave de la fête Dieu de juin 1675. Donc cela veut dire que apparaît le monial même en Saône-et-Loire, la fête du jubilé. de 350 ans des apparitions a déjà été lancée depuis le 27 décembre 2023, fête de Saint Jean apôtre, qui reposa son cœur, sa tête, pardon, sur le cœur de Jésus. À travers la poitrine, c'est le cœur qu'il entendait battre. Et la fête du jubilé sera clôturée l'année prochaine, 2025. Fête du Sacré-Cœur, juin, 27 juin 2025. Alors, c'est lors de la dernière apparition que le Christ montrant son cœur dit à Marguerite Marie Alacoque: Voici ce cœur qui a tant aimé les hommes qu'il n'a rien épargné jusqu'à s'épuiser et se consommer pour leur témoigner son amour. Et pour reconnaissance, continue Jésus, je ne reçois de la plupart que des ingratitudes, par leurs irrévérences et leurs sacrilèges, et par les froideurs et les mépris qu'ils ont pour moi dans ce sacrement d'amour. Fin de citation. Le culte du Sacré-Cœur, rappelons-le, est ancré dans les Saintes Écritures et la tradition de l'Église. Quand on fouille un peu la lettre encyclique du pape Pie XII, Haurietis Aquasim Gaudio, du 15 mai 1956, on y voit beaucoup de références à la Sainte Écriture des deux testaments, ancien comme nouveau. Et le titre même, Haurietis Aquasim Gaudio, signifie exultant de joie. Nous connaissons la suite. Vous puiserez les eaux au sous du salut. C'est ce qui a fait l'objet du refrain psalmique de la messe de ce jour, année B. Exultant de joie, vous puiserez les eaux au sous du salut. C'est ça qui a poussé le pape à faire d'amples développements en recourant tant à l'écriture sainte qu'à la tradition de l'Église. Nous avons le livre sur Internet. Ceux qui le peuvent, peuvent, enfin, ceux qui le peuvent, qu'ils aillent fouiller un peu. Je donne quand même quelques pistes. Dans ce document, nous avons en premier lieu les bases solides du culte envers le Sacré-Cœur. Ensuite, la contemplation du cœur de Jésus et la méditation sur sa mission. Et enfin, un aperçu sur le culte du Sacré-Cœur dans la vie de l'Église. Dans la première partie, où nous avons les bases solides du culte envers le Sacré-Cœur, il y a en un premier temps les fondements scripturaires. Dans un deuxième temps, le recours à la tradition de l'Église. S'agissant des fondements scripturaires, le pape s'est référé à l'Ancien Testament, au Nouveau Testament, nous l'avons déjà dit. Et ajouté à la tradition, tout cela met en lumière l'enseignement des théologiens basé sur ces deux références fondamentales, l'écriture et la tradition. Dans la tradition, il a relevé l'enseignement des papes et des conciles et l'enseignement des pères de l'Église. Dans la deuxième partie de cette lettre encyclique sur le culte et la dévotion au Sacré-Cœur, dénommée Contemplation du cœur de Jésus, méditation sur sa mission, nous avons dans la première partie sur deux, d'abord la contemplation du cœur de Jésus pendant sa vie terrestre, ensuite dans son humanité glorifiée. La contemplation du cœur de Jésus pendant sa vie terrestre. Là, le pape Pie XII rapporte des paroles et des actes tirés de l'Évangile. Il y ajoute les dons. que nous tenons du Christ Jésus. D'abord, l'Eucharistie. Ajoutez à cela, sa maman qui nous a donné. Voici ta mère. Nous avons aussi son sacrifice, celui de la croix, l'Église et les sacrements. Dans cette subdivision où nous avons une deuxième partie consacrée à la méditation sur la mission du cœur de Jésus, le pape met en lumière l'élément source que constitue le cœur de Jésus pour tout le mystère rédempteur. Et enfin, puisque c'est un plan tripartite, le dernier élément traite de l'aperçu sur le culte du Sacré-Cœur dans la vie de l'Église. Là, nous distinguons trois points. D'abord, l'historique de ce culte. Ensuite, l'authentique nature et les richesses de ce culte. Et enfin, l'exhortation du pape Pie XII à promouvoir le culte du Sacré-Cœur. Voilà sommairement esquissé les grands axes de la lettre encyclique, la dernière sur le cœur sacré de Jésus. Aurietis aquasim gautio, exultant de joie, vous puiserez les eaux aux sources du salut. Isaïe 12, 3. L'Église propose plusieurs moyens simples et concrets pour rendre le culte demandé par Jésus à son divin cœur. D'abord, le culte public et ensuite le culte privé. S'agissant du culte public, tout d'abord par la fête du Sacré-Cœur, demandée par Jésus à la sœur Marguerite Marie à la Coque, Jésus veut que nous extériorisions notre amour envers son cœur qui nous a tant aimés. Étendu à toute l'Église en 1856 par Pie IX, la fête du Sacré-Cœur est célébrée, comme nous l'avons dit, le troisième vendredi après la Pentecôte. Le, la publicité de ce culte s'entend aussi par la consécration des nations Sacré-Cœur. Pour notre part ici au Togo, la terre de nos aïeux a été consacrée au cœur sacré de Jésus pour toujours, à la naissance de notre nation. Cela, nous le répétons quasi quotidiennement dans la prière pour la paix au Togo. Le culte privé, il passe par la consécration des fidèles au Sacré-Cœur, par l'intronisation du Sacré-Cœur dans les foyers, ou encore par la vénération d'images du Sacré-Cœur qui nous permettent de contempler celui que nous avons transpercé. L'évangile de ce jour en dit long. Chacun peut également pratiquer leur sainte. Peut-être une heure de prière dans la nuit du jeudi au vendredi chaque semaine, unis au Christ, au jardin des Oliviers à Gethsemane, ou rejoindre une communauté ou l'association, tout comme recevoir la Sainte Communion les neuf premiers vendredis du mois pendant neuf mois. Enfin, le culte privé peut être rendu aussi par l'adoration eucharistique. Dans presque toutes les paroisses et communautés de notre pays, il y a cette opportunité-là d'adorer le Saint-Sacrement. Les prêtres s'emploient à mettre le Saint-Sacrement exposé à la disposition de tous les fidèles. Mais attention, sont tous gardiens du Saint-Sacrement exposé ou des réserves eucharistiques contenues dans le tabernacle. Tous, nous sommes ou devons être engagés pour avoir un œil vigilant sur le Saint-Sacrement exposé. D'ailleurs, on ne l'expose pas sans qu'il y ait personne. Il faut qu'il y ait toujours quelqu'un, sinon on n'a pas besoin d'exposer. On ne laisse jamais le Saint-Sacrement exposé tout seul dans une chapelle, dans un oratoire, dans une église. Il faut qu'il y ait quelqu'un, sinon on n'expose pas. On ne l'instrumentalise pas non plus en l'exposant juste pour bénir quelqu'un et le rentrer. Non, ça ne se passe pas comme ça. Le tabernacle, gardons-les précieusement, en toute sécurité. Sécurisons-les autant que possible. C'est un devoir qui incombe à tous les chrétiens pour éviter les profanations. Jésus s'en est déjà plein. Alors ne soyons pas des chrétiens inattentifs à ce que nous avons de plus précieux dans notre religion. Dans son livre intitulé Formation chrétienne, doctrine, prière de 1939, Monseigneur Jean-Marie Sessou, vicaire apostolique de Lomé, précisément dans la section sur les principales dévotions, qu'il a pris soin de définir, avait déjà fortement recommandé la dévotion au Sacré-Cœur aux Togolais. Le premier but, disait-il, c'est de nous faire comprendre à nous, hommes, l'amour de Dieu pour nous. Plus loin, Monseigneur Sessou ajoute, je cite, Le deuxième but des dévotions Sacré-Cœur est de nous faire répondre à l'amour par l'amour. Il continue. Le troisième, c'est de nous faire aimer pour ceux qui n'aiment pas et réparer pour ceux qui offensent le cœur de Jésus. Fin de citation, page 310 à 312. Formation chrétienne doctrine prière. Monsieur Jean-Marie Sessou, 1939. Nous allons observer encore une pause musicale si Justin le permet. Cœur de Jésus. Jaillit de ton côté transpercé. Nɔvi Radio Maria ƒe toɖolawo, míaɖo ŋku edzi na mi be míle Ars Celebrandi ƒe wɔna me le Radio Maria ƒe mɔa dzi. Egbea míaƒe tanya eku ɖo Yesu Kristo ƒe dzikɔkɔe kudo fadawo ƒe ŋkekenyui ko ɖeɖe vo be woanɔ do go ɖa ɖe woƒe kɔkɔenyenye ta. Ke dzena ɖo egbe be ŋkekea dzi tutu gbaɖeke Papa Yohanes Paulo Evelia dzro nene. Vɔ gbã míle ƒo nuƒo so dzikɔkɔe ŋuti. Míalé Papa ɖewo ƒe ŋkɔ ɖo tame. Papa ko tɔ Pio, Pio, Pi, Pio asiekelia, Pio wuiɖekɛlia, Pio wuievelia. Pio wuievelia ebe ŋkɔ ma do mía dometɔ sugbɔ. Ne wogblɔ foyer Pie XII mínyana be Pape Pie XII. Ebe ŋkɔ da ɖo funua dzi le lɔa me, quartier des Etoiles. Papa Pio asiekelia ne dzikɔkɔe be bubu ko woado eŋutia be wɔnawo woakeke ta, woagbã ɖo xexea kpata mea, eye ɖe mɔ le ƒe 1559 gɔ̃a me, 1856 Pie IX, eye be afifia woana bubudodo Yesu Kristo be dzikɔkɔea ŋuti aba keke ta, eye ɖe mɔ ɖe agbalẽ to. Papa Pio wuievegɔ̃a ya kee nene be nua le ɖu eƒe alɔfa ɖeka ye be ŋlɔ lɛta ke woyɔna le míabe nuŋɔŋlɔwo ko míxɔna so Papawo gbɔa woyɔna be encyclique, lettre encyclique. Vɔ do ŋgɔ nɛa Papa Pio wuiɖekɛ gɔ̃a tsã wɔ dɔ ɖe. Vɔa míagblɔ be Papa Pio wuiɖekɛ gɔ̃a kudo Pio wuievegɔ̃a Wogblɔ le nufiafiawo me be kuku ɖo Yesu ƒe dzikɔkɔea ŋutia, enyi míagblɔ be sidzedze míabe sesẽa kpata be ƒuƒoƒo ɖo du. Enu sugbɔ wla le eme, vevitɔ míabe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe amlima. Wo ame evea be xoma ko ŋlɔ wo ame sia ame koe tɔ ye ŋgblɔ Papa Pio woeve gɔa tɔa do ŋgɔ. Vɔ Papa Pio woeɖekɛ gɔa eya be agbalẽa wo da ŋkɔ dzi be Miserentissimus Redemptor. Miserentissimus Redemptor. Miserentissimus Redemptor. Egɔme bena le plus miséricordieux Rédempteur. Ɛ míaxɔ ƒe la ke nyi nublanuikpɔla sɔwu ame ɖe kpekpe. Ame ɖe kpe be nublanuikpɔkpɔa no dzidzi kudo Mawu tɔa. Yesu ke va xɔ mí ƒlea etɔa etri akɔ sɔwu míaxɔ la tɔa tri akɔ sɔwu. Ebe nublanuikpɔkpɔ be akɔtitri ale be tri akɔ ɖoa ye Papa Pio wo ɖekɛ gɔa sɔ dze ebe woma ŋɔŋlɔa gɔme, enyati vewa be sɔ dze egɔme. Mi gblɔna be le français wo gblɔna be incipit, enyati ke dze agbalẽa gɔme wosɔ nanɛ ŋkɔ. Le mía be gbedodoɖa gãgã ɖewo tsã me kudo xoma ɖewo ŋutɔ tsã be enya be tɔtɔ dzi kpɔ alo gbedodoɖa ŋutɔ tsã ma gblɔ nɛ kpo. Ne wodza gblɔ be ʋeʋeɖɔme sekatãtɔe fia wodza le la gblɔ be confiteor. Ne wodza gblɔ míabe xɔse ŋu fia la be credo. Ne wogbe yɔnɛ kpoa mía ŋutɔ mínyana be xɔse ŋu be nya ye va wa. Ne wobe Kyrie, Fada Leo ta na mí Gloria, Gloria kpɔ mínyana be ŋutikɔkɔe be xɔ ɖo la dzi wa. Nenea ke agbalẽ ke Papa Pio wuiɖekɛ gɔa ŋlɔ no la do sɔli kpɔ la gblɔ Miserentissimus Redemptor ye wa. Eɖe to ƒe 1874 ƒe ɣleti atɔ̃ gɔa me ŋkeke enyi gɔa gbe 8 mai 1928. Eya tɔ ale ku ɖo nu ge ŋuti o. Ɖɔɖɔɖo. Ɖɔɖɔɖo, mígblẽ nu sugbɔ le Yesu be dzikɔkɔea ŋuti. Mi ba ha wu nukpɔtɔ le ba ha egbegbe. Nanyo game ke game le ƒo nuƒo yatɔ amewo gba le ba ha. Míawo ya ke le gogoe gbe sia gbea míadze agbagba míanɔ ɖɔɖɔɖo. Ete gbe ɖo dzi le be xoma me. Ne mí internet dzia mí la kpɔe ame kewo kpata ɖo telephone, smartphone, internet le edzia, enu ko mí la nɔ zẽ na wo tsã wobe dometɔ ɖekae wa. Míabe ŋkɔyiyi le xɔse me. Míanɔ zã míabe connexion na nuwo ko la na míagogo Mawu sɔwu, ko la na míabe xɔxɔkpɔkpɔa, ko la na míatete ɖo ɖa mía nɔviwo tsã gbɔ akplɔe sɔ va Mawu gbɔ. Míanɔ zã míabe connexion internet alo nuwo tsã ŋuti. Woma ve gɔa tsã tsã le internet dzi. Librairie Bon Pasteur Sɛvayi, Aurietis Aquasin Gaudio, ke le ɖe alɔmea, ŋple 12 octobre 1995. Wose va yi. Vɔa ne wokpɔe le librairie egbe ŋutɔ tsɛ ne woyi internet dzia, wola kpɔe. Papa ɖe ya to ƒe 1550 ƒe ɣleti atɔ̃lia ke me keke wuiatɔ̃lia gbe ye be ɖe to ye le gblɔ be kee Papa Pio asiekelia ɖe azã ɖe goa be alɔ eƒe 1000 ɖuɖu 100 taflatse alɔfa ɖuɖua ye be sɔ ɖe xoma ya to eya ku ɖo sɛnsɛn kudo bubu ke dze na Yesu be dzi kɔkɔea ŋuti. Ye woŋlɔ ɖo xoma dzi be Culte et dévotion au Sacré-Cœur. Ye wa. Fifia papa ve yɔwoea woɖo gbe du le na míanya be blibo nyenye be avu ke míyɔna be sea ke la kplɔ míabe susuwo asɔ yi Kristo Aƒetɔ be sidzedze gobi kudo ke la gba kplɔ míaƒe dziwo sɔ va lɔlɔ̃ ke Kristo ɖe ɖe goa ye la kplɔ mí sɔ yi lɔlɔ̃a be sɔsrɔ̃ alo ŋutidɔwɔwɔa. Mi ɖa dze agbagba sue ŋuti le esime míaku ɖo Yesu Kristo be dzikɔkɔea ŋuti. Kpɔa kuku ɖo Yesu Kristo be dzikɔkɔea ŋutia, enyi nu xɔasi ɖe le míabe Katoliko Kristo ha kɔkɔea me. Ye gbawua, míaɖo ŋkui be nyisɔ kwasiɖagbe va yia, míɖu altaro ƒe sakramento kɔkɔe be azã. Ke Francetɔwo yɔna sã be Fête Dieu, Fête Dieu, Fête du Corpus Christi, Fête du Saint Sacrement. Maɖo ŋku edzi bena azãwa gbe ye le setia nua ye wowɔna gbɔlolo asɔ aƒetɔ asɔ ɖi sa. Oke nyi be enyina edzena ɖo si dzadza be game le mía gbɔa le Togo fiya míabe míagblɔ episkɔpo ku nunɔla gbãtɔ ko vɔ woea, woxɔ mɔɖeɖe be xoma ɖe ke wona le français be indulte. Ye woɖe mɔ be so kaka 1910 me, janvier 1910, woɖe mɔ na wo be fifia miate nɔ wɔe Kristo fia va zãgbe boŋu. Womalé Aƒetɔ srɔ̃ ɖisa le dzigbe o. Edzi te va via me fa ne wole wɔe alo mi egɔme egɔme be míakpɔ aleke míabe mɔ nɔna ne dzi dza ɖoa. Ye ŋuti ye wogblɔ be woanɔ wɔe. Kristo fia va zãgbe wo ne woɖe mɔ ne míawo yae wa. Mele du kpɔtɔewo me nene o. Edu kewo me dzi dzana le ga ya mea, mía ŋutɔ mígba kpɔ. Ele be gba ɖuɖu kɔ ɖe so sɔ zã me va na fɔfɔ ya mea. Kpa nenyi be fifi wola sɔ Sakramento kɔkɔea sɔ ɖi sa le mɔwo dzia, míakpɔ nu ke be la na ɖoa. Fifia azã wa, azã gã ke ti na yewo mianyi dzi kɔkɔe nene Aƒetɔa dzro be woawɔe be ɖe fiɔ Sista Margareta Maria Alacoque wa. Nu ke dzro magblɔ le funu be ekadodo le Ekarisia kudo Yesu be dzi kɔkɔea mee. Eye edu ke me ye duvi wa, Paris le Monial, France be duvi wa ke me ye Yesu zena do sista le le gbedoxɔ sue wa mea. Yesu be zezewo kpata va na me ne wogla Aƒetɔ le Saint Sacrement ye be va na edzi kɔkɔea ɖe na eɖokui fiɔ. Gbawua Yesu be dza yɔ kudo lɔlɔ̃ gã ɖe, lɔlɔ̃ manyagblɔ aɖe ke. Tutui be ba sɔ eɖokoe ebe ametia kpata asɔ ke mí le akpɔnɔ ƒe zeze me, le vin ƒe zeze me eye le atisoga dzi. Egbe be dzoɖo nyuia do sɔli ne be nua na mí viɖe eye lɔlɔ̃a ye woɖena ɖe go le Eucharistia me. Dziƒo be ha ɖe ŋutɔ ya gblɔ o lɔlɔ̃ ƒe sakramento Yesu le ataro dzi ye wa. Mère Teresa, sista wa, enɔna gbɔgblɔ be ne wole kpɔ Yesu le atisoga dzia, wole kpɔ ale be lɔ̃ mí ƒe akpe sɔŋue nye ya. Ne wole kpɔ Yesu le Eucharistia mea, wole kpɔ ale be le lɔ̃ wò egbea. Ye magba ɖo ŋku edzi be ne nunɔla nɔ esia nye nye ŋutilã be kɔe ɖo dzia, monstration, ne be kɔe ɖo dzia, wobe míakpɔe. Ŋgã wo woado ta gu. Wobe mi alo ne fa mi kpɔ mɔ ƒã be woakpɔe, wobe woado ta gu gã wobe mi do ta gu. Kpɔkpɔa ŋuti wova ɖoe be sam nɔ nene o, woanɔ kɔe dzi o. Ne míate ŋu kɔ ta yi dzi akpɔe. Ye ŋuti woɖoe be woanɔ kɔe dzi. Esia nye nye ŋuti, esia nye ʋu ƒe kplu ƒe adagblẽ kpata si woasɔ na ɖe mia ta. Egblẽ kpata wòkɔe dzi kpɔa hɔa, wòle akɔ kɔe dzi la do ku aku ɖo ɖa kpɔe. Nu gã mo la do ta agu veve ɖe o. Ne wobe yeado ta agu ne ne gake fada le dze klo vɔa wotsɔ la do ta agu. Nu gã mo ko kɔe ɖo dzi ɔ. Ke nyi be Eucharistia me ye Mawu ɖenɛ be lɔlɔ̃ sɔ fiɔna mí sɔwu lea, lɔlɔ̃ ƒe sakramento ye be sɔna ebi dzi nana mí lea, funu ye ke tɔ tsã be nɔna te kpɔ míabe lɔlɔ̃ le. Se ɖo ŋuti nena eƒe lɔlɔ̃. Mía tɔa mate kpẽ sigbe etɔa nene yɔ, vɔ gakea, vi ke míate ŋu wɔa, míanɔ wɔe nɛ, anɔ ɖe lɔlɔ̃ nɔ fiɛ. Aɖe lɔlɔ̃ fiɛ ke be edzi dza vɔa mayi misa. Nyemasɔ dzidzadza ɖo ŋkɔ o, be nyemayi misa o. Ne mate ŋui vɔa, míagba do baba na amewo kewo ŋuti edzidzadza gblẽ nu lea, esidzadza gblẽ nu lea, esiɖɔɖɔ gblẽ nu lea, mía, mía, míado gbe ɖa ɖe woata. Kpekpeɖeŋu ame ŋuti ke míatua, míawɔe na woe. Ebia Yesu ke dzi gɔme be ba fa dzi na woe. Yesua, míabe lɔlɔ̃a be sikɔ kpɔtɔ le tii. Eɖe fia le atisoga ŋuti be gblɔ be, Tsikɔ le wuyem. Sitio, j'ai soif. Yesua sikɔ ke tiɛ be yebe sikɔ ba ti mí. Lɔlɔ̃ be sikɔ ba ti mí. Yebe lɔlɔ̃ ke ɖo be ɖo ŋuti be sikɔ ba ti mí. Ye magba ɖo ŋkui be edze hɔe na Margarita sugbɔ ŋutɔ lo. Edze hɔe nɛ sugbɔ ŋutɔ be ao eva glo. Mi le ba eha wu nu. Mi le do vlo ye wu nu. Ame mabu wɔwɔ ɖo ɖa Eucharistia gbɔ. Ŋgblɔnɛ gasiagame, ne wodza xɔe ɖe alɔme ŋutɔ tsã, woadze agbagba fifli wɔa, woŋgba hlẽ dze anyi gbɔn. Ko míanɔ xɔe ɖe alɔme kpɔa, ame ɖewo nogbe vlu alɔ ɖa wosɔe nɔ kpɔ dzo. Kaka wosɔe do nume kpɔ ege wɔn mu ka míanɔ fiɔ ɖeviwo tsã. Enya wɔn kpata be ɖɔɖɔɖo míɖo la wɔ egbe. Alo xɔna communion ɖo ne be fli tsi alɔme nɔ la ɖe asi be la dze anyigba, ame bu la ɖe afɔ edzi. Alo ne woɖo xɔa me ŋutɔ tsã, telefonu kpo va wɔna. Habamewɔwo be ɖɔɖɔɖo be ŋkeke enyi egbea. Telefonu kpo va wɔna. Ame li ŋkɔ nɔ, woglẽ ya ŋkpɔ ne gbɔ. Affaire ko le wɔ gbɔe va tsɔtsi xɔa mea, susuwo kpata gba le edzi. Rendez-vous ko ɖo, enuwo kpata gba le edzi. Ne woɖo xɔa me kpatsi. Miku aƒo Mawue ɖo nya me mabu be nuwɔwɔea, ebe ɖɔɖɔɖo be ŋkeke enyi egbea. Eucharistia kɔkɔe, ale mía do ta agu nɛ, adze klo nɛ, no kɔe dzitɔ alo mi va tsɔtsi wɔm ɖo tɔtrɔ kɔkɔe be gamea, no la te ŋui kpa dze klo. L'homme n'est grand qu'à genoux devant Dieu. Na zikpui amle ɖo ɖe ŋutɔ tsɔ ŋutɔ wɔe ɖo ɖe kpo na dze klo. Ne dukuviwo la sɔ ɖo anyigba dze klo nɛ ne klo ɖe mɔa lãmesẽ ɖe mɔ na wa ŋgun ɖe kpekpe bo hua. Ogba le bi aƒetɔ be klo ba nɔ dɔ na nyuie ɖe. Ebe lãme kɔn wa gba sesẽ ɖo dzi nyuie ɖe otrɔ le bi ete wa me ɖo o bɔbɔ ɖoko ne aƒo ɖotɔ aƒo wɔla. Ye ŋutia. Mawua edze na bubu. Ŋkpɔ sugbɔ mi gblɔ no kafu alo no bu Yesu la trɔ be sagɔ alo no bu Yesu be dzikɔ la vɔ no mle bui o ova gbɔ ma dze klo ne o. Ne afi ɖe le veo ali so alo ŋɖe le wɔ ya eɖe eto le me alo epea wɔ be mate dze klo wa eto le me. Wò sɔhɛ o mate ŋu va nene kpo tɔtrɔ kɔkɔe be game kpoa agla na nyi avo fete le rɔba ba zikpuia me o. Ame na wò le sese ne wòte va tsɔtsia, wòte va kpɔ gome le misa mea, tɔtrɔ be gamea, sɔ ebe bubu sɔ nɛ. Le Saône-et-Loire be nutowo me ye Yesu be zeze do Margarita va eme le wa. Edua mea, ke nyi be ke be zedoe, Yesu zedoe ɖe ebe dzikɔkɔea sɔ fia be le ƒe 350 wole ɖu ebe azã se yubile nene. Wohu enu va yi le ƒe kemi do ŋgbea 2023 me ƒe ɣleti wuievelia ƒe ŋkeke 29 gbe Yohanes Sɔkɔe be azã gbe. Nuge tso tsã ŋkeke wɔ Yohanes be ŋkekea ɖo le edua me le funɔ Paris-le-Monial le ɖo nuke ŋutia episkɔpoawo kpɔe be Yesua le fiẽɖuɖu mamlɛa mea Yohanes ebie be ta ɖo Yesu be dzi dzi. Sɔ ebe ta ɖo abe akɔta le esi ale be dzi ƒona ʋã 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 be ʋãna. Eɖɔe kpɔ. Yosua ɖo ebe azã dzi. Yubili wa nu ko hũa wola va tui le epeke gbana me ƒe ve 2025 gɔa gbe. Le Yesu be dzi kɔkɔe be azã gbe eya la dze ƒe ɣleti ee ade gɔa me ge 80 gɔa gbe. Nenea ye wola ɖui wa. Ɖoa enuɔ tɔe dzi ƒe 1665. Ye game ke Yesu ze gama me be le to ne sista be ao kpɔ dzi ya ɖa ke lɔn amegbetɔ kaka ɖa ke ye mu te ŋɖekue ɖokue o. Ɛ mu te ŋɖekpe ɖokue ke be la wɔ asɔ do amegbetɔ ɖo dzi asɔ ɖe lɔn sɔ fia amegbetɔ. Nene be wɛ wa. Vɔa ɖoŋti ke le kpɔe nyi ɖekpe masɔ le me. Akpe madamada kpe ƒomevi vovovowo, ame mabu kpe ƒomevi vovovowo, adzɔdada mawo me nuwo. Kpɔtɔ le gblẽ míawo kpata na lé ŋku ɖo altar ɖo sakramento kɔkɔea ŋuti. Ne fada gla altar ɖo sakramento alo diakono alo fidie yewo glɛ ɖo tsɔtsi xɔa me, mía kpata na lé ŋku ɖo eŋuti, ɖo nugbegblẽ wɔtɔ ŋuti. Ko xɔ aʋa fifia. Ne le tabernakloa me ŋutɔ tsã, ye be ŋku nenɔ edzi gasiagame ye no glɛ ɖo vɔsakpea dzi le ebe enukpɔnu ke mo danɛ ɖoa me woyɔnɛ be ostensoir. No de ɖo dzi akpɔ ahua ame ɖo la nɔ flu koko mo danɛ ɖe gba lo. Agla aƒetɔ ɖe vɔ kpɔa mia mla anyi ye ɖeka va nɔ ostensoir me vɔ mo wɔnɛ nene o. No ame la te nɔea yo gla nɛ ɖe. Ame la te nɔ fu nɔ gla nɛ ɖe no etsã o haba me ke mi ɖɔ ɖɔɖɔ ɖo nɛ gbea. Wom ɖe nɛ to tsã kpo o. Ame ya le dzi wa yra eku se sacrement me gle kpo ma sɔ yrɛ kpo ma gba trɔ ƒo te ao. Wom wɔ nɛ nene o. Si dɔwɔnu asɔ aƒetɔ azẽ instrumentaliser le Seigneur wom wɔ nɛ nene o ao. Ye ŋutia bubu ne wo yina communion xɔ gbea Fifliwo wa ŋgba dze anyigba o. Wò ke nyi ma la tsã, fidze yi wònyi o, bubu ke dzi asɔ nɛ. Wò evɔ atutu alɔvi le avɔvi ke wosɔ wɔnɛ ŋuti. Bubu ke dze na Aƒetɔa, míanɔ sɔe sɔ nɔ nɛ. Ye ne mídze aʋa míawɔ alɔa nyuie ɖe. Mígbɔ alɔa ba bi va gɔme ne ba te gẽ le no eɖiɖi na gẽna le me. Ehru le na kpa ne o o o ke alɔa me vɔ odzo ɖiɖi odzo bi ɖo ɖa gɔmea ŋu sɔgbe o. Ne me o globo ŋutɔ tsã enyɔ sɔwu c'est vrai que Cyril de Jérusalem gblɔe nene. Le gblɔ be Eucharistia kudo Yesu be dzi kɔkɔea ekadodo tɔxɛ le woa me. Ebe azã be yome ye woɖuna Yesu Kristo be dzi kɔkɔea. Fifia Papa Pio wueve gɔa eŋlɔ xoma kpɔtɔekpɔtɔea ku ɖo bubu nana Yesu Kristo be dzi kɔkɔea ŋuti. Audietis aquas in Gaudio. Mi nya be egbe be misa ke mi le wɔ ƒe be mea. Enya ŋutiɖoɖo ke le kplɔ mí le hadzi míagblɔ be enya ŋutiɖoɖo ke le kplɔ mí le Yesaya be agbalẽ be hakpanya mea ye le nyi míaɖu tsi le dzidzɔ me le xɔname ƒe tsidzɔƒe. Ivre de exultant de puiser les eaux sources du salut. Yesaya ta wuieve kpukpui tɔ̃lia eye Papa sɔ kplɔ eɖokui le agbalẽa be ŋɔŋlɔ me. Ewɔa fifia bubu ke mi la na Yesu be dzi kɔkɔea, mi la te wɔ haxotɔ faa. Ke ŋgbe miɔ ŋutɔ ɖeka ɖeka mi la wɔe faa le afi ke mi lea. Ŋui be geɖe kee dzi kɔkɔetɔ va tsɔtsi yɔ me kpɔe mi la ƒu du va ɖo ame kpɔa evɔ gbãgbe alo be mle hame gbãgbe tɔ kpɔe kpa alo ko wola wole misa. Miawo ta mi va ata ɖo sakoto subɔ subɔ e fi la gbãtɔ gbe. Miawo ta wotsɔ le fu na ne wokafu ne bu Yesu va Yesu be dzi la evɔ evɔ egba yi wetri awu. Haxotɔa le miawo ŋutɔ ɖeka ɖeka tɔ tsã le. Culte public, culte privé. Nenea ye be ɖo la nɔe wa. Yi ŋutia, míwo ŋutɔ míɖo agbalẽawo, míame ko si dziƒomɔ le edziedzi. Ne míkpɔe, míle kpɔ litani ŋutɔ tsã, ne wokpɔ litania ɖe, Yesu ƒe dzi kɔkɔea be dẽ nyuiwo kpata wogblẽ le eme. Wogblẽ le eme kekeke asɔ ŋugbledede faa. Enuwo kpata su mía si. Enu buwo ko míya dzi nɔ xexlẽ o. Enu buwo ko míxlẽna kaka zã dona. Eɖe gba va míaƒu du dze dzi míaxlẽ xoxo, vɔa kee la wɔ nyuie na míaƒe luʋɔa, mízena nɛ, mísina nɛ. Ye gba wu wò ŋutɔ ɖeka o la te sɔe be ee fiɖagbe yawoɖa sɔ va fiɖagbea ee sigbe yawoɖa be zã mea asɔ gaƒoƒo ɖeka kpo ado gbe ɖa Yesu be dzi kɔkɔea si ye be wòɖoe ɖo ɖokuiwò dzi be yawo ɖeka kudo le Getsemania be abɔa me nene amito dzi. Ye woyɔna be heure sainte. Esɔ gaƒoƒo ɖeka kpo. Ne womate nɔ fiɖa sia fiɖa eyawo ɖa sia yɔ ɖo alo ne glɔ yawo ɖa gbãtɔ agbe. Ne womewɔe kudo haho le tsɔtsixɔ me oa, axome ku ɖeviwo alo ƒome me miawɔe fa heure sainte. Miasɔ dziƒomɔa, gbedodrɔ̃ le eme. Gaƒoƒo ɖeka wa kpo Yesu biɔ so mia gbɔ. Ne wowɔe ku yi tsã mu wɔ ŋɖe o. Yayra le eme sugbɔ. Ŋugbedodoa sugbɔ. Mu xlẽ zã ɖea, ŋugbedodoa na mí ke be wɔ bɔ ɖo eŋutia, ame wuieve kpata be ŋugbedodo Yesu wɔ na mí. No lé be ne dzi kɔkɔe be bubu. Eŋutɔe ɖo haya anyi. Eŋutɔe ɖoe anyi nenea be woawɔe. Ŋufa dɔwoe ɖoe. Yesu ŋutɔe ɖoe nenea. Ye le egblɔe Fransegbe zã ɖea be Episkɔpo Yohanes Maria Sesu, Episkɔpo Sesu, sigbe episkɔpo ko le egbeɔ tsã kudo ko dze ŋkɔ nɛɔ tsã, wokpe ɖo mía ŋuti sugbɔ. Wofia mía afɔtoƒe sugbɔ le wɔna yawo me. Episkɔpo Sesu ya, xoma ɖe be ŋlɔ va yi ƒe 1939, 1939, na Lome ke dzi be kpɔna gawa mea, woda ŋkɔ ɖe woma dzi be Formation chrétienne, doctrine, prière. Egɔme be Kristotɔ be tutuɖonana, eha be nufiafia kudo gbedodoɖawo wole xoma me. Le akpa ke ku ɖo míɔ ŋutɔ mía gbedoɖa ko míanɔ wɔ wo ne míabe sisi le gbɔgbɔ mea ŋutia, Episkɔpo Sesu Eva tu Yesu be dzi kɔkɔe be nufiɔfiɔ sɔ nuxlɔ̃amenya. Egblɔe be nyi dɔdeasi na mí be míasɔ bu sɔ na Yesu be dzi kɔkɔea. Ebe taɖodzinu tutu gbãtɔ ke na ye míɖo la nɔ wɔe nyi be mía ɖe gɔme na amegbetɔwo be Mawu ɖo lɔlɔ̃ na mía kpata. Kafla ame nya Mawu tsɔ Mawu lɔ̃e. Mawu na be gba fɔe gbe gba le gbɔn. Ele na esi le dza ɖo amesiame be agble me, amesiame be tank me. Ne nyi be gba le gblẽ le afi ɖewo tɔ tsã, Mawu ne ve mía nu. Mía na amewo ado dzesi nene be lɔlɔ̃a nene Jean Marie, Monseigneur Jean Marie Sossou gblɔe wa. Ebe nu vegoe nyi be mía kpla ale mía ɖo Mawu be lɔlɔ̃ ŋuti nɛ kudo lɔlɔ̃. Mu kudo ame nuviɔviɔ ame mabu o. Axɔ kɔ mi ɖe nuvɔ̃ gã dzi o. Etɔ̃gɔa, Episɔpo Sesu le gblɔ be, Nous faire aimer. De nous faire aimer pour ceux qui n'aiment pas et réparer pour ceux qui offensent le cœur de Jésus. Egɔme bena ɖe lɔlɔ̃ kee woɖo la sɔ na Yesu be dzi kɔkɔe be woasɔ le nɔe oa, míawo míawɔe ɖo amewo nu. Amewo kom le manyamanya me. Wole baha Mawu gbe sia gbe. Womesɔ ɖe kple eme ne Mawu me nuwo o. Mawu subɔsubɔ. Woawo le eme kpoe. Amewo ya míawɔe ɖo woa nu. Mígba nɔ anyi kpɔ abe o. Eka mie, efiɔ mie. Nɔvinye mu yina nɔvinye Mawu mele o. Eka mie ao. Míawɔe ɖo woa nu. Míakpe ɖo woa ŋuti woadze si Mawu. Míaɖe mɔ ne míabiɔ ne ake gbe ma yi míagbɔn viɖea, matrɔ va Papa Pio wuievegɔa be xoma dzi ŋlẽ Fransigbe zã ɖe ya. Mi la do dzesi nu ame tɔ̃ le eme. Xoma ya, ne mi internet dzia, nu ame tɔ̃, akpa ame tɔ̃ ɖewo le emea, ele veviɖe ŋutɔ. Bubu ke mi le do Yesu Kristo be dzi kɔkɔea ŋutia be gɔmeɖoanyiwo. Papa Pio wuievegɔa be le tsã woe le ŋɔŋlɔ kɔkɔea me, nubabla xoxoa kudo nubabla yeyea me. Egba yi mía tɔwo le xɔse me be nufiɔme nyɔwo tsã me be be tsã nuwo, Papawo be nufiɔfiɔ, kɔnsiliwo be nufiɔfiɔwo, mía tɔwo le xɔse be nufiɔfiɔwo, wole nyi gɔmeɖoanyi na ee ɖeke be nɔ ame ɖe kpe ŋgba be yeagbɔdzɔ mi o, fia mi do go nyawa so, fia mi do go nyawa so. Gɔmeɖoanyia kpata le xoma ya me. Akpa vegɔa mea, ele mía do bubue ŋuti a ke ŋku ɖo edzi Yesu be dzi kɔkɔea ade ŋgble so ebe dɔdeasi ke ɖo awa ŋuti. Papa ƒo nuƒo so eŋuti le eme. Funu tsã egba yi ŋɔŋlɔ kɔkɔea me. Eva Yesu Kristo be anyigba dzi be agbe ke be nɔa me. Ale be esɔ eɖokui sɔ ke mí le Eucharistia me. Esɔ nua sɔ na mí ne mí ɖo ŋku ale be esɔe ne Yohanes. Eto Yohanes dzi na míawo kpata le atisoga gbɔ, atisoga be afɔ nu. Yesu be vɔsa ke be le atisoga dzia, ale be esɔ hamea sɔ na mí tsã. Be na mí sakramentowo, ena mí gbɔ kɔkɔe ye be le yɔ fofoa le biɔ tɔa be ba kpɔ mía gbɔ gasiagame ke be ya ɖu ke mi ya ɖu ebe dziƒo yi ba zã nyisɔa mi ɖo ŋkui. Akpa tɔn gɔn kudo kpɔtɛa le xoma mea ye le nyi ale ye Yesu be dzi kɔkɔe be bubu ke dze kudo sese ke dze nɛa be le hame ɖo. Wotu xo na mí viɖe ale wowɔnɛ ŋuti dɔ le hame ɖo kudo kesinɔnu ko wotona so emea. Ye mlɔeba Papa le xlɔ̃ nu mí be míalé be na ee Yesu Kristo be dzi kɔkɔe be bubu ke míasɔ nɔ nɛa. Le xome ya me kea, azã ke kplɔnɛ do zeɖeka Mémoire du Cœur Immaculé de Marie, Mémoire obligatoire du Cœur Immaculé de Maria. Le pape y a fait mention au numéro 69 et pas qu'au numéro 69, mais jusque jusqu'au dernier numéro, c'est-à-dire numéro 76. Le culte du Sacré-Cœur, salut du monde moderne. Après, il parle du cœur immaculé de Marie à partir du numéro 73. Le xoma ya me kea Papa Pio wuievegɔa ye le kpe mí be ne míɖu Yesu be dzikɔkɔe be azã ne ŋu ke kpea, míanɔ koe Maria. Eya mu nyi azã gã o, ŋkuɖodzi zã be nyi. Parce que nous avons des degrés dans nos fêtes. C'est pas une solennité mais une mémoire obligatoire. Le cœur immaculé de Marie. Etsã le xoma me, numéro 73. Míexlẽ, ela do mía dzi sugbɔ ŋutɔ. Vɔa magba ɖo ŋku edzi tsã be xomɔ sugbɔ nɔ anyi va yi ko woƒo nuƒo so Yesu be edzi kɔkɔe be bubu ke míasɔ nɛa. Míagbɔn viɖe vɔa míava edzi. Míabiɔ Justin be atutu ha ɖe ɖo ɖa mí faa. Toujours oui, oui c'est bien pour toujours que je t'ai donné ma vie, oui pour toujours. te fais confiance, même si je ne sais pas de quoi demain sera fait. Ce sera avec toi. Oui, avec toi. Chers amis, nous vous rappelons que nous sommes dans l'émission Ars Celebrandi sur la Sainte Liturgie. Alors, nous annoncions tout à l'heure qu'il y a eu des actions menées par des souverains pontifes dans le cadre du développement du culte du Sacré-Cœur depuis 1666 jusqu'à 1900, jusqu'en 1956 avec le pape Pie XII. Le tout premier, en 1666, c'était le pape Alexandre VII qui approuva la première confrérie du Sacré-Cœur sous le vocable du Cœur de Jésus et de Marie, fondée à Morlaix. De 1674 à 1675, Clément X donna six brefs d'approbation pour des confréries semblables à celles de Morlaix. 1697, Innocent XII autorise la fête du Sacré-Cœur dans les monastères de la Visitation le vendredi après l'octave du Saint-Sacrement avec office des cinq plaies. En 1765, 1090 confréries du Sacré-Cœur existent désormais. Clément XIII accorde la fête du Sacré-Cœur avec messe et office propre à la Pologne, à la confrérie du Sacré-Cœur, au monastère de la Visitation, à toute la France à la demande de la reine Marie Leczinska et de l'épiscopat français. En 1826, Léon XII approuva les constitutions de la Société du Sacré-Cœur de Jésus. Le 23 août 1856, Pie IX, comme nous l'avions déjà annoncé, à la demande des évêques de France, étendit la fête du Sacré-Cœur à l'Église universelle. En 1864, béatification de la bienheureuse Marguerite Marie à la coque par Pie IX. 1873, précisément le 22 juillet, la Prima Primaria de Rome consacre au Sacré-Cœur toutes les congrégations de la Sainte Vierge. 1875, Pie IX, à la demande du révérend Père Ramière, directeur de l'apostolat de la prière, accordait une formule de consécration que tous étaient invités à réciter le 16 juin. 1889, précisément le 20 juin, le pape Léon XIII éleva la fête du Sacré-Cœur au rite double de première classe et accorde la messe votive du Sacré-Cœur pour le premier vendredi du mois. 25 mai 1899, publication de l'encyclique Annum Sacrum de Léon XIII pour la consécration du genre humain au Sacré-Cœur. Et le 11 juin de la même année, ce fut la consécration du genre humain au cœur sacré de Jésus. Donc 11 juin 1899. 1908, béatification de la bienheureuse Madeleine Sophie par Pie X. 1920, canonisation de Sainte Marguerite Marie par le pape Benoît XV. 1925, canonisation de Sainte Madeleine Sophie par Pie XI. 11 décembre 1925, publication de la lettre encyclique de Pie XI. Quas Primas établissant la fête du Christ Roi pour célébrer le règne social du Sacré-Cœur. 8 mai 1928, tout le monde connaît maintenant cette date. Publication de l'encyclique depuis 11, tant cité dans cette émission. Miserentissimus Redemptor sur la dévotion au Sacré-Cœur. 1929, 6 février. Pie XI éleva la fête du Sacré-Cœur au rite double de première classe avec octave privilégiée. 1932, publication de la lettre encyclique de Pie XI, Caritate Christi, sur les prières et expiations à offrir au cœur de Jésus. 12 juin 1940, béatification de la bienheureuse Philippine du Chêne par le pape Pie XII. Et enfin, en 1956, 15 mai, lettre encyclique Auditis Aquas in Gaudio sur le culte envers le Sacré-Cœur de Jésus par le pape Pie XII. Et maintenant, nous avons évoqué nos ingratitudes, nos ingratitudes, nos irrévérences. Il n'y a pas de problème sans solution. Comment consoler le cœur de Jésus Nous allons y répondre en sept points. D'abord, accueillir l'amour que Dieu nous porte personnellement. Croire en son amour personnel sur moi. Entretenir avec Jésus une relation d'amitié en échangeant avec lui. La prière est un moyen privilégié pour cet échange, ce colloque, pour s'abandonner entre les mains de Jésus. 2. Accueillir le pardon de Dieu par la confession régulière pour me laisser inonder de la miséricorde de Dieu. Reconnaître mes péchés et en demander pardon. Cela demande la prise de conscience de la notion d'examen de conscience. Il faut apprendre à se remettre en question, à examiner sa conscience avant d'aller à confesse. On ne se lève pas comme ça pour aller se confesser. Il faut prendre le temps de fouiller dans sa conscience. 3. Demander l'amour. Supplier constamment Dieu de nous donner un cœur nouveau, comme le repos de le repos qui accompagne ou qui accompagnait la parole de Dieu dans les laudes, dans l'office des laudes de cette fête du Sacré-Cœur. Donne-nous, Seigneur, un cœur nouveau, mets en nous, Seigneur, un esprit nouveau. Supplier constamment Dieu de nous le donner dans la puissance de son esprit, en imitant Jésus, douzième de cœur, bien évidemment. Jésus rend mon cœur semblable au tien. Ça peut faire l'objet d'une oraison jaculatoire en ce jour. 4. Participer à la messe et adorer Jésus dans le très saint sacrement de l'autel. Le pape Paul VI disait, la dévotion au Sacré-Cœur est fondée avant tout sur le très saint mystère de l'Eucharistie. Fin de citation. Jésus nous attend dans le sacrement de l'amour. Ne mesurons pas notre temps pour aller le rencontrer dans l'adoration, disait Jean-Paul II. 5. Faire l'heure sainte. L'heure sainte consiste à demeurer avec Jésus en agonie au jardin des Oliviers. Passer une heure avec Jésus, de préférence de 23h à minuit, en priant pour les pécheurs. D'ailleurs, nous sommes tous des pécheurs qui mettons notre espérance à la miséricorde inépuisable de Dieu. 6. Prière et louange. Notre prière quotidienne et fidèle est aussi un moyen puissant pour consoler le cœur de Jésus. Notre louange est pour lui un sacrifice d'agréable odeur. Consacrer du temps pour louer Dieu avec des chants, des psaumes ou de libres louanges. Et enfin, 7. Le service des plus pauvres. Nɔviwo, Zã ɖea, ŋgblɔ ale Papa dze agbagba tso kape 1675 me tso Papa Alexandro adrelia dzi. Woŋlɔ xomawo, woɖe mɔ na hasosowo dzi kɔkɔetɔwo be woado bubu Aƒetɔa ŋuti. Woɖe nu gɔme ku ɖo bubu ke mi la do Yesu Kristo be dzi kɔkɔea ŋuti. Ale woasɔ xexi be woakpata sɔ sa vɔ na Yesu Kristo be dzi kɔkɔea. Kaka va kɔ ɖo xoma ŋɔŋlɔ kpɔtɛ ke Papa Pio Wuievegɔa ŋlɔ. Mi yɛ zã ɖe abe Audientia Quasi Gaudio tui ɖo Yesaya be enyati wa dzi ke mi gblɔ zã ɖea le ta 12 kpukpui etɔ̃lia dzi. Mi gba gblɔe gbe le misa me. Va gba gblɔe le amoko kpɔe misa wa woatsɔ la se. Wose ɖe vɔe wa woalé ŋku ɖo eŋuti. Fifia ke nyi be míabe nya va glo, mía tɔ va glo, míva zu agba gã ɖe na Yesu be dzi kɔkɔea to míabe tomaɖomaɖo me, ame mabu mea. Ne míadzra nu ɖo ɖo, afɔtoƒe ɖo míafia mía nɔnɔewo míasɔ dzra nu ɖo ɖɔɖɔɖo, míagblɔe le ego amadre me. Tutugbã le nyi be míalɔ̃ axɔ lɔlɔ̃ ke Mawu ɖo na mía. Ame sia ame tɔxɛtɔxɛa Mawu ɖo na lɔlɔ̃ nɛ. Míŋgba ke ɖi le edzi o. Nu ke le wɔ míete sẽ ŋu ɖe kpekpe míaka ye Mawu lɔ̃ mí. Mawu lɔ̃ mí ŋutɔ. Míaxɔ ebe lɔlɔ̃ ke ɖo na míɔ ŋutɔ ɖekaɖeka dzi se nye. Ame sia ame gblɔ eɖokui be Mawu lɔ̃m. Ŋxɔ lɔlɔ̃ ke ɖo na ma dzi se. Eye míadze agbagba míawɔ xɔlɔ̃wɔwɔ be kadodo ɖe kudoe. Kadodo xɔlɔ̃wɔwɔtɔe la awɔe be gbe sia gbe le míabe ŋgbledede me alo kadodo me kudo Yesua, míawɔ sia ame le ƒoƒo na xlɔ̃a nene aɖo adze kudoe, akã asem kudoe, ahu míabe to ememe be towo, ba fitofi nya veviwo na mí sigbe aɖeke ye Yohanes bie be ta ɖo ebe akɔta nene le se be dze le ƒo gbagbagba nene. Evegɔe, míalɔ̃ axɔ Mawu ƒe sɔsɔke. Ewa gɔme nyi be míanɔ ʋu nuvɔ̃ gɔme edziedzi. Anɔ ʋu nuvɔ̃ gɔme edziedzi. Anɔ dzro míaƒe dzitsinyawo me kpɔ nyuie ɖe. Ne míyina eme dzro gbe ŋutɔ tsã, míla te ŋu sɔ Mawu nya faa. Asɔ Mawu be se wɔ ɖekaɖeka. Nuvɔ̃ ko si te ɖe Mawu be se tutugbãtɔa ŋuti aɖe. Nye dze ɖe mea? Evegɔa ɖe nye dze ɖe kaka sɔ yi wogɔa ne no wɔ ne wa no nya nya ko la gblɔ wa. Mɔ be se wo asɔ ezo do si be xoma ta bla ve vɔ ve. Le kpɔɖeŋu me, asɔ alo katekismo hamea tɔ akadzi katoliki wo gblɔ nuvɔ̃ ko kpata si ɖo se ɖe kpekpe ŋuti ya le me. No yi internet dzi, telefon ale lɔ me nɔ vɔ enu ko be la te wɔ faa be ɖo wɔn. Mu nubuwo kpo. Oo, connexion nya vɔ. Ee, enu ya ɖeke vɔ. Ee, mega nyawo vɔ, me ŋgba xɔ mega, enu ko mega la nɔ wɔ be ɖewo wɔn. Esɔ dzi ame be nuvɔ̃. Eye bɔbɔe nye ɖo la nɔ mía me tsɛ mía do dzesi mí wɔ nuvɔ̃. Be mí dze agɔ le Mawu dzi. Ye ŋuti wòtrɔ sia wòtrɔ ke gbe mí wɔ fiẽ gbedoɖatɔ bina so mía gbe mía yi mía be dzitsinya me adzro eme. Ekpena ɖo mía ŋuti be ne míva ɖo nuvɔ̃ gɔme ʋu be eɖo gbɔ̃agbea, esɔna kaba, míkpɔna nuwo kaba. Vɔ ne womnɔna anyi kpo ayi ɖokuiwò me adze si nuvɔ̃ woa, womate yi ŋkɔ tsã le gbɔgbɔ me o. Etɔ̃gɔe nyi be anɔ biɔ lɔlɔ̃ ƒe amenuvenua Mawu ba na mí dzi yeye dzikelɔ̃name ba sɔ gbɔ ye woasɔ do mía me. Aɖe asi le ame tsitsri ŋuti, aɖe asi le kelele ŋuti, aɖe asi le vɔ̃ɖeɖe ɖe ame nɔvi ŋuti. Mewɔ ŋɖekpe na o, ɖe vɔ̃e nɛ. Wòtsri ebe nya gbɔ, alo nuwo le nyɔ nɛ ya sɔ wu tɔwò, wòɖe vɔ̃e nɛ. Míewɔ ɖɔɖɔɖo vɔ agba sɔ tameɖoɖo nyuiawo egbea. Enegɔe nyi be anɔ kpɔ gome le misa vɔsa me, mui be enɔ xɔa me kpoo. Wodza ɔ amenugbe misa, woanya be ŋtsa ŋva kpoe ŋva ao, ŋva ema va do gbe ɖa kpɔ gome la do gbe ɖa amenugbe be luʋɔ be ɖi ɖe me ta ɖoa gbesiagbea chaque jour on prie pour les vivants pour les morts à chaque messe. Mava ku susu ŋdza va do gbe ɖa ɖe ame ɖe tae, me va va nya be ŋva ŋti kpoe o. E altaro ƒe sacramento ƒe subɔsubɔ. Mu Ami du Saint Sacrement tɔ kpo be kan o. Míawo kpata ɖo anyi lɔlɔ Ami du Saint Sacrement Yesu be Sacrament-toa le sa be xɔlɔ̃wo. Yesu le atre be xɔlɔ̃wo. Mía kpatae adze xlɔ̃ kui. Atɔ̃gɔa gaƒoƒo kɔkɔea ŋgblẽ va yi sã. Ke gba nyɔ na wua so zã ga wuiɖeka va na zã ga eve. Wonu kpɔ wodra lɔ̃ kaba o te wɔe kaba fa alo nubu le ŋuti woɖo la fɔ zã la yi dɔ te wɔe kaba fa. Gaƒoƒo kɔkɔe míanɔ wɔe. Agu gaƒoƒo ɖeka kpo ɖe Yesu Kristo ŋuti. Adegɔa, gbedodoɖa ƒomevi vovovowo wɔwɔ, ama nukudo amehavi, ama nukudo amehavi ye le gbedodoɖa mea Mawu kafukafu, louange. Mlɔeba, asubɔ wɔamenɔwo, akpe ɖe wɔamenɔwo ŋuti. Se veve ɖe nɔviwò ke le vevesese mea, sɔ ɖokuiwò ɖo ebe teƒe be ela te ve eme, etsɛ la te nɔ nene faa, egbe mea nyɔ na esɔ me ela te trɔ ɖo bu faa. Afi ke wòle wã egbe, sɔ le viɔ nɔviwò nua, ta nyɔ etsɛ la va nɔ funu sɔ faa, womenya ɖe be la nɔ ɖo ya sɔ godo ɖo o. Vɔa ɖo lɔlɔ̃ ke mi la ɖo mía nɔnɔ ŋuti, ɖo Mawu ŋuti, Yesu be dzi kɔkɔe ke mi le kafu, mi le gblɔe mi le lɔ̃ ŋutia, mía sɔ ɖe be mía nɔvi be tɔ ame dahe. Ɛ̃, ne mí le wɔ eyɔwoa, mía tsã mí la bu mía ɖokui ɖe amewo me be mí le do go Yesu Kristo be dzi kɔkɔea ŋuti. Mía ɖe kuku na Justin be agba na mí eha ɖeka mía sɔ kafu mía Mawua be dzi kɔkɔea. Ewa yomea, alo ne ŋkpɔe wa tsɔ bu ke lea, ewa yomea mía ƒo nuƒo kpɔe ɖe so ŋkekea ŋuti ale fa dɔ wɔnɛ ŋuti tɔ ale wodzro be ba nɔ ne fa dɔa mía ƒo nuƒo kpɔe so eŋuti ne mía wu mía be wɔna egbetɔa nu. Sur la journée de prière pour la sanctification des prêtres, permettez-nous de dire aussi un mot. Cette journée se tient le troisième vendredi après la Pentecôte, lors de la fête du Sacré-Cœur. Et nous y sommes. Elle a été instituée par le pape Saint Jean-Paul II en 1995 et vise à prier spécialement pour la sanctification des prêtres et des séminaristes. Nous, nous avons déjà fait la moitié, presque la moitié de la journée d'aujourd'hui. Nous, chrétiens catholiques, est-ce que nous y avons déjà pensé? Qu'avons-nous fait depuis le matin en matière de prière pour la sanctification des prêtres et des séminaristes? Nous avons encore la moitié de ce jour de grâce festif que le Seigneur nous donne. Le sacerdoce, c'est l'amour du cœur de Jésus. Cette sentence est de Saint Jean-Marie Vianney. Elle est bien connue. Le pape Benoît XVI l'avait reprise dans sa bulle d'indiction pour l'année du sacerdoce 2009-2010, commencée et achevée lors de la solennité du Sacré-Cœur de Jésus à l'occasion du 150e anniversaire de son départ de ce monde, c'est-à-dire du décès de Saint Jean-Marie Vianney, le curé d'Ars. Reprenons la formule. Le sacerdoce, c'est l'amour du cœur de Jésus. Saint Jean-Marie Vianney avait coutume de la dire. Mais pourquoi ne pas rendre grâce au Seigneur pour l'immense don que sont les prêtres pour l'Église et l'humanité tout entière? Cependant, la formule du curé d'Ars présente une petite ambiguïté que nous nous devons de vous mettre en lumière en ce jour pour faciliter la prière. La question se joue, sinon l'ambiguïté se joue sur les mots l'amour du cœur de Jésus. Parle-t-on de notre amour pour le cœur de Jésus ou de l'amour dont le cœur de Jésus déborde et qui est symbolisé par la flamme de feu observable sur les images du Sacré-Cœur? Ce que le diplôme ne manque pas de mentionner dans les prières d'adoration Sacré-Cœur. La flamme visible symbolisant ainsi l'ardeur de son amour pour nous. La prière du diplôme le dit. Regardons bien. Jésus pointe du doigt son cœur ouvert et rayonnant. Dans le premier cas, il s'agit de la dévotion au cœur de Jésus. Dans le second, avec la même phrase, l'amour du cœur de Jésus, il s'agit bien évidemment de la miséricorde infinie du cœur ouvert par la lance et dont une seule goutte de sang suffirait à effacer les péchés des hommes de toutes les générations. En tout cas, Jésus nous donne tout, jusqu'à la dernière goutte de son sang. Tel est son amour divin, son amour illimité, voire incommensurable. Prions beaucoup pour la sanctification des membres du clergé, des prêtres et ceux qui sont en voie de l'être, c'est-à-dire les futurs prêtres, les séminaristes. Que cette journée aide, comme le dit dans sa prière le pape Saint Jean-Paul II, que cette journée aide les prêtres à vivre dans une conformité toujours plus grande au cœur du bon pasteur. Nɔviwo, mígblɔ gamea si te ɖo mía ŋuti ya. Mígblɔ be míle do gbe ɖa ɖo fadɔ be kɔkɔenyenye ta. Egbea ŋutɔ tsa fadɔ kpata míle wɔ gbedodoɖa ɖo míawo ŋutɔ míaɖo kɔkɔenyenye ta. Míawo ŋutɔ ye nubabla kpoe ɖe kpo míwɔ le afiwo kpatakpata egbea míaƒe nutowo me. Enyati ɖe míɖona ŋku edziedzi. Esona Fada Kɔkɔe Yohanes Maria Vianney gbɔ. Míyɔnɛ be. Ars be fada gã kɔkɔe, Saint Curé d'Ars, France nyigba dzi be so. Mi ɖu ne va zã ɣleti nyilia ƒe ŋkeke ene gɔa gbe. Ye gblɔ be nunɔla nyenyea enye Yesu ƒe dzia ƒe lɔlɔ. Le Fransegbea mi la gblɔe fa be wola te se gɔme le go ve me le míaƒe gbea me ŋutɔ tsã. Wogblɔ be ambiguïté. Yesu ƒe dzi be lɔlɔ, lɔlɔ ke Yesu ƒe dzi ɖo na mía, lɔlɔ ke míawo míɖo na Yesu ƒe dzia, evea kpata le eme. Lɔlɔ ke míɖo na Yesu Kristo ƒe dzia, ye nye nu ke Yesu ɖe biɔ so mía gbɔa. Vɔa mígblɔna tsã be l'amour a fait le premier pas. Yesu ŋutɔ tsã lɔ̃ mí ku ebe dzia sugbɔ. Ye be dzro be nunɔlawo kpata be dzi va ɖi yebe dzi le esime woazu ame kɔkɔewo. Agbagba wobe nunɔlawo kpata, míawo kpata míadze míado gbe ɖe mía ta, míatsa míado gbe ɖe mía ta. Egbea be ŋkekea, Papa, tso kaka ƒe 1898 me ye be biɔ nene be nua be míanɔ wɔe le egbe be ŋkekea dzi. Kpɔa míŋgba ŋlɔ nunɔlawo be o. Ŋkpɔ vɔ fada nusrɔ̃viwo le mía si mí ne vovovowo míŋgba ŋlɔ woatsã be o. Ɖo woabe dodokpɔ vovovowo me. Be Aƒetɔ ba yra ɖo woabe yɔyɔa dzi woazɔ ɖo edzi woatɔ nɛ ku dzidzadze be woava nyi ebe teƒenɔtɔwo, anukwaɖitɔwo awɔ dɔa le esime woakplɔ amewo kpata va Aƒetɔa gbɔ. Ale míle ɖo míaƒe egbe ƒe wɔna be nuwu. Míle do akpe na mía nɔvi Justin Bitiboto ke nɔ mɔa dzi le funu. Woagbaɖo ŋku edzi be Fada René Tetegã Solomon Episkopo nɔƒea ye nɔ mía ŋuti le wɔna ya me. Mídze egɔme kudo dzikɔkɔe be gbedodoɖa ame eve kowo hamea sɔ na mí egbe míasɔ hu misa nua be dometɔ ɖeka. Míasɔ evegɔa asɔ wu enu. Chers amis à l'écoute de Radio Maria Togo, nous arrivons ainsi à la fin de l'émission de ce jour consacrée à la solennité du Sacré-Cœur et à la journée mondiale de prière pour la sanctification des prêtres. Nous disons un grand merci à chacun de vous pour votre aimable attention et votre engagement à prier en guise de réparation le cœur sacré de Jésus afin qu'il nous rende moins indignes de lui, qu'il satisfasse nos besoins, qu'il pardonne aux pécheurs que nous sommes, quoique mettant notre espérance en sa miséricorde inépuisable, et qu'il fasse en sorte que les prêtres se sanctifient. Prions. Seigneur notre Dieu, dans le cœur de ton Fils meurtri par nos péchés, tu nous prodigues avec miséricorde les trésors infinis de ta tendresse. Nous t'en prions, fais que dans l'hommage fervent de notre piété, nous nous rendions aussi les devoirs d'une juste réparation. Mawu, nèna wò lɔlɔ̃ ƒe kesinɔnu mavɔwo mí le viwò ƒe dzi si nu míaƒe nu vɔ̃wo dea bii la me. Míeɖe kuku, nàna be míatsɔ bubu blibo si dze nɛ la anae, eye míaɖɔ nu siwo katã míegblẽ le enu la ɖo. Eye ame si nye Mawu le agbe le via ɖum kpli wò le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ɖekawɔwɔ me tso mavɔ heyi mavɔ. Amen. C'était Ars Celebrandi, animé aujourd'hui par le Père René Tétégan, formateur au Grand Séminaire Saint-Jean-Paul II de Lomé. Merci et portez-vous bien. Que le Seigneur nous donne de bien continuer la célébration de cette solennité et qu'il nous bénisse, lui qui est Père, Fils et Saint-Esprit. Amen. Bonne fête.